sportvaldri með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Já, svolítið öðruvísi þáttur að þessu sinni þar sem að já, sportvaldri verður núna á Akureyri og Húsavík og já, við erum náttúrulega komin hérna í frábæra aðstöð hérna á kraftlýþinga félagi Akureyrar og hjá mér formaðurinn sjálfur Grétar Gunnarsson, Grétar Skúli Gunnarsson, heill og sæll vinur. Blessaður. Herðu, hérna var að þú varst að sýna mér hérna aðstöðun og þetta alveg, já, þannig, nokkri salir hér. Það pláss sem það var pláss. En hvenær byrjaði svona áhugin hérna fyrir norðan, fyrir kraftlýþingu, veistu það eitthvað? Já, 72, þá byrjaði að æfa svona markvist, Vilhjálmur Ingi Árnason, íþróttakennari í menntaskólanum, byrjaði með svona smá æfingahópa í lyftingum. Og við vorum að æfa í þarna í Vallarhúsinu þarna niður á Akureyrarvelli. Þeir voru með lyftingaðstöð þar í einhver tíma. Þannig að þetta var svona byrjaði þar lítið. Og félagið var stofnað 75. Og bara búið að vera þannig í gangi síðan sko. Svona ef maður horfir yfir mitt bara árangu núna á þessu ári og síðasta og frá iðkvöldunum ykkar. Þetta lýjulegur árangur, má segja. En þið stefnið alltaf lengra einhvern veginn. Já, þetta góð byrjun, sko. Þetta alltaf góma. Já, ég kalli þetta góða byrjun að við að ná ykkur hérna í metalíður á alþjóðavísu. Já, ætlum ekki bara að gera það, sko. Þetta góð byrjun fyrir að vinna mótin, sko. Það kemur á því. En hvernig svona standið þið hérna? Nú sér maður að það mikil starfsemi hérna gangi. Fólki, eða sem þetta yfkundurinn ykkar, þeir eru bara ólinni svo að leggja sig 24/7? Það svona allir gangurinn á því, sko, það hún að það verður ekki all-in á því að byrja, sko, en það alltaf einhver baktería í fólki að sjá hvað það getur gert, sko, og hérna menning og hérna kerfi til þess að verða mjög góðu, sko, og við þekking og allt í kringu það, sko, þannig að fólk getur farið í ferli, þannig að tekur langa tíma að verða mjög góður, en ef fólk vill þetta, þá er þetta allan hægt, sko. En ef þú horfir á það sem kannski mesta áhyggjunum sem menn hafa þegar eru að byrja einmitt í lyftingunum, það einmitt, menn byrja stundum oft án leiðbeinenda, er það ekki oft gallin við þetta? Jú, þess vegna viljum við einmitt taka fólki bara inn frá núllinu, sko, það tekur, ég veist að taka svona 5 sem lengri tíma að laga eitthvað sem bilað ekki nógu gott heldur en að búa bara til alveg nýtt, sko, og ég held að gildi flesta hreyfingar og flesta íþrótti, sko. Og hérna viljum við að þetta sé gert á ákveðin hátt og þetta sé framkvæmt á ákveðin hátt, þannig að það eiginlega hendar eiginlega ekki að fólk hafa byrjað að gera þetta mjög lengi annars staðar og koma sig hingað, sko, þegar það þarf maður að rífa allt í sundu sem hingað annað hefur gert og búa til upp og nýtt bara úr einhverjum bitum, sko. En þegar þú komst að þessu fyrst, það er margt búið að breytast eða ekki síðan þá? Jú, þetta náttúrulega allt annað félag í dag, sko, og, en það ennþá sami andinn, sko. Þetta fyrir fólk sem vill ná árangri og íþróttinn hann þannig í Íslandi að það ákveðin standart sem við viljum halda uppi, sko. Og ég held að þetta sé svona, það sem við höfum allan hér í dag er svona hvað sem var, við erum allan svona fremstir í að reyna að halda upp þessum hluta íþróttaheiminum, sko. Ég hugsa það sé þannig. En já, árangurur okkar Íslendinga er náttúrulega nokkuð góður svona til að byrja með þessu þú orðað. En það kannski eitt sem að þau tekið eftir, það ekki það mikil svona fjölmila umfjöllun einmitt. Það eins og menn Íslendingar áttir sér ekki á því hvað þetta frábæra árangur samt sem verið að ná þarna út í heimi. Já, ég held að maður fá bara það umfjöldin sem maður vill fá, sko. Ég ekki drósa hrifin á því að vera að blása alla hluti upp í loftið og mér finnst það eiginlega bara að vera svona hindrun, sko. Og það ekki eins og maður fái eitthvað fyrir umfjöldin annað en bara klappa baki, sko. En umfjöldin á sinn stað og sinn tíma og mér finnst það að hún hefur verið að gera þá betur hún kom bara á einhvernum punkti, sko, ekki bara alltaf meðan allt er í miðjum hríðum, sko. Þetta svona svipað eins og maður er að móka skurðið eitthvað og það komum að tekið myndamann við hverja skóflu skurð, sko. Þetta er fínt að koma að taka mynda á hann að byrja og kannski tala við maður þegar maður er búin, sko. Já. Þetta er skemmtileg myndlíkingi mitt, maður, þetta er víðast í íþróttum mitt að það er búið að kannski húrra mikið upp og
svo já, skila það kannski ekki árangrum. Það skila aldrei árangri að húra hluti upp, sko. Fólk þarf að halda mjög mikil rói þessu og það mikið pressa íþróttum og það bara óþarfa mikið pressa að vera að setja á sig umfjöllun frá fullta fólki og auga frá fullta fólki þegar það á ekki við, sko. Þannig að ég er með mjög skýra skoðanir á hlutum og ég veit að fólk sem er með mér í þessu hérna, þeir eru sammála með því að hlutin eiga sinn stað á sína stund, sko, og það ekki með hann að hlutin í gangi, sko. Það eftir mótið eða eftir tímabilið eða eitthvað þannig, sko, og þetta er ekki kappleikur, sko. Þetta er ekki þannig íþrótt að þannig að það sé eitthvað spennandi að fylgjast með prósessinu, sko. Þetta er bara eins og ég sagði mig skurðin, en kannski betra lýsa þessu bara eins og með myndlistamann eða eitthvað. Þú vilt ekki að fólk sé að böggast í þegar þú varst að mála myndina, sko, en þeir með að koma á sýninguna og með að tala hana þegar hún í gangi þegar þú vart að bjóða upp á það, sko, en og það sem við setjum frá okkur sjálf, sko, en ég held að allt hitt sé bara það er fyrir einhverja aðra forsendur heldur en fyrir árangur eða fyrir íþróttina eða iðkandina sjálfa, sko. Það er mín skoðun. Og mikið talað einstaklingsíþróttir eins og kraftlýtingar, hvernig svona staða kraftlýtingamanna hérna á Íslandi? Geta þeir verið atvinnumenn í þessu? Já, við erum atvinnumenn í þessu félagi, sko. Þannig að þetta er náttúrulega ekki atvinnumennska eins og myndi verið í fótbolta eða eitthvað sem með einhverju miljónir krónu á dag eða eitthvað, en þetta er nógu svo þú getur gert það sem þið langar til að gera, veist, nógu svo þú getur æft og jafnvel átt fjölskyldu og lifa tiltölulega eðlu lífi, sko. Þannig að það er atvinnumennska sem við horfum á í dag og í mínum augum þá þarf þetta ekkert að vera meira, þetta á að vera, þetta á að vera dygð að vera afreksmaður, þetta á ekki að vera einhver glamúr, sko. Það er mín skoðun allan. En það er ekki bara kraftlýtingafélag Akureyra sem vera stunda íþróttir hérna, það er það ekki, já, frjálsar og fleiri sem eru svona í þjálfun hjá okkur, eða hvernig er það? Kraftlýtingafélag Akureyra er fjölgunarfélag, þannig að við erum með fjóra deildir, við erum með klifudeild og við erum með olympísk liftingadeild og kraftlýtingadeild og síðan erum við með frjálsíþróttadeild sem stofnuðu núna í febrúar. Þannig að það er mikið starfið, sko, og alltaf verið hugmyndin einn að reyna að sameina þessa hópa sem að vilja æfa svona íþróttir, sko, sem að voru svolítið ekki með sjálfið þeir og svona þarst að vera í þannig umhverfi, sko, svona afriðs umhverfi. Þannig að, en þetta er bara svona, eins og ég segi, þetta er bara byrjunin, sko. En þannig að kraftlýtingamaður, hann getur aldrei verið ofurugum með sig eins og þú kemur inn á, það þarf að klára mokka skurðin. Já, það þýðir ekkert að vera að klappa svona mikið, sko. Það er alltaf svo mikið vinna framundan og þegar þú ert búið með eitt skurð þá veist alveg út eftir að grafa 50 viðbót, sko. Þannig að þýðir ekkert að missa sig yfir þessu, sko. Og það er svo erfitt. Af því að þessi flestir íþróttaiðkendur eru ungt fólk, sko. Það er svo erfitt fyrir ungt fólk að vera truflast í svona heimi sem það er skilja kannski ekkert og kemur kannski ekkert við, sko. Þannig að mér finnst að það kannski vera uppeldisatriði líka, sko. Og við náttúrulega erum mikið af ungu fólki hér, þannig að við viljum ekkit endilega að sé alltaf mikið klappa fólki, sko. En við erum góðu við okkar íþkendur og komum vel fram við þeim. Við erum gerum þetta að því okkur þykir vænt um fólki sem er að æfa með okkur, ekki því að við viljum eitthvað stjórna þeim, sko. En já, hvað er svona framöndan hjá ykkur núna í sumar og haust? Eru ykkur stór verkefni? Við erum að undirbúa okkur núna fyrir Norðurlandamót. Við erum að fara með 11 keppendur á Norðurlandamót úlinga og ungmenna í Nóri sem er haldið í Fræna, hann í Norður-Nóri. Við erum að fara 15 eða 16 frá Íslandi og 11 hérna frá okkur, sko. Þannig að það er svona það sem er stærsta, sko, en við erum alltaf með mót eftir mót, sko, þannig að það er mót núna eftir Verslunarmannahelgina, boðsmót sem er rauninni bara svona á einhver tíman að vera stórt mót, en er núna náttúrulega bara aðalega að koma svo framfæri, sko, að liftingamenn hafi einhver vettfang hérna til að sína hæfileika fyrir framan heimamenn, sko. Og það er búið að vera góðum meðbyrjun í samfélaginu okkur að halda upp við svona móti, sko, og móti heiti Grétars móti sem er í höfuða og Grétar Kjartanssyni sem er svona, já, hann er fyrsti akureyringur til að vera Íslandsmeistari í kraftlýtingu, hann var Íslandsmeistari í 1974 og hann var einn af þessum strákum sem byrjaði að æfa með Vilhjálm Inga Árnasyni þannig í gamla dag og hann lést að slys fyrir hann nokkrum mánuðum eftir hann var Íslandsmeistari og félagið var síðan stofnað í gegnum það sem gerði sinni hann, sko, að fólki vildi koma þessu almennilega legnina því að ég sá hvað þetta gerði gott fyrir fólk, sko.
þannig að ég held að og síðan var þetta mót haldið í nafninu hans hana og var eitt af stærstu mótunum í Íslandi í nokkur ára skeið og ef sko henni hengið með okkur, það eru myndir henni á Jóni Páli og þessum fremstu kraftlingunum í gamla dag að keppa á þessu móti og mikið haldið upp á þetta sko. Þannig að þetta svona tilurinn hjá okkur en endur ekki þessa menningu sko. En já svona kannski ég kom aldrei inn á það fyrir hlustandan það eru mismunandi kraftlyftinga greinar menn spyrja sem mynd hvað er muningur á lyftingu og olympísku lyftingum og svo framvegis þú geti svona já í svona stuttu máli útskýrt það fyrir hlustandan Já það ekkert mál kraftlyftingar eru einu sko kraftlyftingar sem eru venjulegar kraftlyftingar og það er keppt með hlífðabúnaði eins og vafningum og hnipaði brókum og svo leiðis og síðan keppt í backpressu bara backpressu, svona singulift backpressu sem er alþjóðlega viðurkennd keppnisgrein og afreksgrein og síðan nýlega byrjaði að vera að keppa í klassískum kraftlýtingum sem sko án hlíðabúnaðar þá er það bara belti og hnélífar þannig að það svona kraftlýtingarna skiptast inn í þessa hópa sko og þetta svona að móta sem ég hugsa að þetta blandist allt svona saman þeir sem eru bestir í kraftlingum eru bestir í þessu öllu sko. Við Íslendingar erum þekktir fyrir hraustir og hvernig er svona aðstæður hjá okkur hérna til liftinga svona meða við eins og á Norðurlöndunum? Það hefur ekki verið þessi félags uppbygging eins og hefur verið í flestum þessum Norðurlöndum sko. Eða öllum Norðurlöndunum og klúbanir eru ekki nálægt því að upplýður og þeir eru annar staðar en það mikill velvilji fyrir að ná árangur í kraftlýtingum og sérstaklega eftir við fórum inn í ISI er búið að vera mikill kraftur í þeim sem þykir væntum íþróttina og þeim sem koma aðeins að reyna að hafa hennum mjög hátt í loft og reyna að búið til tæki fyrir okkar lyftingamenn til svona árangur sko. Þannig að ég held að sé bara tímasugsmál sko en það er mjög vel hugsað íþróttir á Íslandi svona ef maður horfir til flesta landa sko og við stöndum okkur vel í því og þá er það bara spurning félagina að koma sér inn í það kerfi sko og þau eru bara ekki búin að ná að vera nógu lengi til þess að koma sér inn í þá þann stuðning sem að þau er skilin eins og kannski við, þú sér að við erum hér sko En það er bara tímsumsmál hvernig það verður sko og mín hugmynd er hugmyndafræði og okkar hugmyndafræði hérna er að klúbbanir eru frekar sjálfbæri sko ég haldið upp í sínustarfi sko og mér finnst að kerfin eigi bara fara eftir hvernig umhverfið þú ert með þjálfunnar pælingunni í sko þannig að okkar kerfi byggist þá svo mikið á því að það er ákveðið svona þrepakerfi hérna og fólk er að æfa mjög mikið bara eftir hvað þrepið er í og síðan eru náttúrulega margir klúbbar sem eru eins og við vorum í 25 ár sko og við vorum upp í íþróttahöll og þá hefur við að við vorum kannski svipaðir eins og klúbbarnir eru þar sko en þessi klúbbar hefur aldrei hætt sko og það er sem gerist fyrir sunnan að þegar kraftlýtingarna fóru út í ISI þá hættu klúbbarnir fyrir sunnan og þeir fóru inn í þessi einkastöðvar og það á bara eftir að snúa sig við aftur held ég sko þannig að það er kannski svona munurinn en þú sér að það er hægt að æfa kraftlýtingar allstar á landinu, það er ekki einn bær á landinu sem er ekkert að taka backpressu sko, og sama hver að ert þú getur alltaf byrjað sko, og það er mjög aðgengilegt að reyna að finna sér hjálpa til að koma sér áfram í þessu því að þeir leynast inn út allt þannig að áhuga mennir og þjálfarinnir sko, þannig að þetta er bara, eins og segja, þetta er bara ennþá í byrjunum að skrifa sko, En það, afrekslutin er ekki byrjun að skrifa, það er eitthvað sem við erum að halda upp í sem eitthvað fólk undir okkur bjóð til, sko, en ég held að svona almennt íþrótta uppbygging og félagsumhverju og svoleiðis er ennþá eitthvað sem þarf ennþá að þróast alveg helling svo að það geti verið á par við annað, sko, en allt hitt er langt umfram held ég með eitthvað annað fólk þarf að venjast og svona ástríðan sem fólk þarf að hafa til þess að æfa kraftlýtingar Hún þarf að vera mjög mikil sko og þannig að það er til mikið af fólki sem er mjög afstriðfullt fyrir því að finna sig út úr þessu og mikið svona samfélagsleg viðkenning innan þessa að tilverið þannig hópi sko þannig að ég held að það sé bara tímasugsmál og lega fólkina að útklá sína hluti sko eins og með allt svona félagsuppbyggingar dæmi sko. Og sem að kannski kynst einhverjum sem hafa ætla að byrja kraftlýtingar á fullu svona eins og menn gera sig áramóta hitt að fara ræktin allt í einu. Já, nei, það er ekki eins mikið sko. Ég held að sé meira að
allan eins og hér á Akureyri þá erum við svona ekki bara kraftlingafélag Akureyrar við sjáum um eiginlega alls sveitafélaginn í kring og, og félagið á búnað út um allt sko, sem að við lánum bara til þessu litlu bæja sem hjálpa þeim að sé þetta æfa það sko. Og það að skríða upp nýja klúbbar og núna stofnaði klúbbar í Ólasefið bara fyrir nokkru mánuði síðan og ég get séð fyrir mér á endanum þá verður rosa frjótt lífið henni kringum okkur sko. En KFA með hauki hverjum bæ sem fylgist með hvort það séu sterkir krakkar og þegar þeir komið fram á sko þá tínast þeir allir hingað inn sko. Þannig að það svona pælingin sko að ég heldur að það verður mjög óraunsætt að hugsa það að fólk getur byrjað á fullorðinsaldri af kraftlendingar og ég vil afreiðsmenn eftir nokkur ár sko. Þá verður þetta allt krakkar sem búin að vera í undirbúningi frá mjög ungum aldri til þess að geta gert þessa hluti sko. Og maður sér bara munin á gæðunum á lyftingagæðunum á þessum börnum sem eru undirbúin í þannig umhverfi sko. Að það eiginlega ekkert að keppa við þannig krakkar sko, svona fullara fólk sem hefur skildur og annar hluti sem þarf að sinna sko. En krakkar eða vilja að hafa áhuga að geta útrúlegt hvað þeir geta gert sko. Svona í lokinn árum ég sleppir, það kannski, má segja að það fyrir þá sem eru einmitt að byrja bara í lyftingum og eru kannski ekki að reyna að vera afreksmenn, menn þurfa það ekki að fá leiðbeiningu strax frá upphafi? Það er langt besta leiðin sko. Ekki googla bara Jú, þú getur gert það sko og það alveg stór hluti að því að vera í kraftlendingum að vera dölur að aflasa upplýsinga og, en það hjálpar að vera með fólk sem búin að aflasa það og getur spurt það út í hvað það búin að pæla og þetta alltaf mun fljótlega leið að koma inn í klúb og læra lifta heldur en að vera tjastlast yngst út í hotni í einhverju gimmi sko sem engin eru sömu braut að þú sko þannig að ég held að það sé og það hægt í öllum klubunum að koma sem byrjandi og æfa á hvað aldrei sem það náttúrulega, það ekki bara aðri síþrótt, það líka almenns síþrótt að vissu marki sko, þannig að fólk getur gert þetta sér til heilsaeflingar og gamans líka sko, þannig að ég held að það sé bara mjög góð líkans þjálfun að æfa kraftlendingar eða liftingar eða klifur eða frjálsa sko, þannig að allar íþróttir eftir að vera þannig að fólk ætti að geta haft aðgengi að þeim sko. Bestu þakkir og gangi ykkur sem allar best. Takk fyrir.